modi mocinhos? Bem-vindos a nos segunda edição de Pode Papia e hoje com um convidado li bastante especial, João Pereira, conxedu pa Tikai, el ki é um fidju di Santa Catarina de Santiago, ki sta li ku nos pa ben konbersa ku nos um poku. Kunpanha nos konbersa. É modi, homi brabu, tudu bom? Bom dia, boa tarde ou bom dia também para quem pessoas que tem mais tarde. E N ta agradese oportunidade pa nhos da-m de N fala un bokadinhu ku nhos sobre João Pereira di Tikai. E é ku muitu prazer sta li. Tanbe aproveita já desde já parabeniza nhos pa trabadju ki nhos ten stadu ta faze, un grandi kanal di informason, di formason. Nton, pur isu, nhos sta di parabens pa senti Bom so é uma pessoa muito dinâmica e kel ki é Cabo Verde. Então por isso, obrigado pa nhos convite. Certo, obrigada. Sim. E já agora, quem é que é João Pereira? Que es homi bravo li? Bom, João Pereira é um, se eu falar um bocadinho, filho de Santa Catarina, nasce numa zona que chama Tchada Galego e aos 2 anos, meus pais não mudam para outra zona que chama Pedra Barro. Então, de 2 anos até 24 anos, N vive na kel zóna di Pedra Baru i la ki N studa, ki N konxe txeu kuzas na mundu i na vida. En termus di skóla, N kumesa ta studa, mas N bai te 14 anu i N fika ta reprova txeu pamodi otus otus fatoris. I dipôs, na 2001, N tevi oportunidadi di imigra pa Purtugal i na Purtugal N bai N trabadja tanbe na konstruson sivil i automaticamente ao mesmu tempu N ta studa. Nton N bai ku kintu anu di Kabu Verdi, N fase desimu sugundu anu na Purtugal, dipôs anu siginti N entra na Universidadi Lusófona, N fase lisensiatura na Sirvisu Sosial i dipôs N fase mestradu, N fase mestradu, aliás ami é mestrandu ainda N ka tirmina, na Siensia Pulítika. I ao mesmu tempu N tevi kel parti kultural ki más N gosta tanbe. Si fosi un país riku ki N ta da pa vive disu, é kel-li ki éra nha vida, ki é faze tiatru, ne? Eu ka faze un tiatru sô di fazer, mas nha preokupason desdi mininu é fazeba un tiatru ki ta txoma atenson na sosiedadi, ne? Si nhos ben repara nha tiatru, txeu pesoas ta atxa mi sô pa ri, mas nau. I mi pesoalmenti N ten ki paga tiatru ki N ta faze, bu sabe pamó? Kel primeru tiatru ki N faze ki é Nha Fia, nton foi na 94. Obijetivu éra fazeba tiatru pa nu txoma atenson na zóna di Pedra Baru, purki avia txeu jóvens ki sa ta bebeba. Nton nu faze kel tiatru pa txoma atenson ma bebida é ka amigu di ómi. Nton kuzê ki kontise? Komu N sa fazeba tiatru, mi N tinha ki sérba un izénplu. Nton, désdi 94, nunka más N ka bebe álkuol, pa N pode da-u izénplu, pa ki João Pereira da izénplu. Nton, Pa mi é kila ki é ki é teatro ki N ta faze. Então, para além de teatro, são muitas outras coisas a nível de associativismo, a nível profissional, dja N foi txeu kuzas, né? Dja N foi vereador tanbe, nes momentu tanbe assessor di ministru pa área da juventude, ami é diputadu suplenti pa Santiago Norte, e quer dizer, N ta sta senpri disponível pa N ta atxa ma si Nhor Deus da-nu un don, nu ten ki pô-l na prátika. Mas dom di kuzas dretu. Nton mi N ta sta senpri dispunível pa nha Kabu Verdi, pa nha país. N ta fla txeu pesoas, oji N podia staba la fora, mas N ten 12 anus ki N regresa, pa N ta atxa sin ma nu debe da nos kontributu pa dizenvolvimentu di nos tera. E Tikai? Tikai dja é kel otu algen dja, kel más engrasadu, ki gosta leba alegria, poi algen ri. É verdadi. Bom, Tikai surji, sima N sta fla, na, prontu, na 2009, kandu sai kel pesa di tiatru, o personajen txomaba Tikai. I txeu algen ka sabe kuzê ki signifika ti kai. Ti kai signifika bebe até kair, bebe ti ki kai. Pamodi personajen ta saia pa ba trabadju, en vez di ba trabadju e ta fika na loja di nha fia, ta fiaba grogu, nton pur nkuantu e ka kaiba e ka ta para di bebe. Nton, kandu ki tiatru sai na altura, pesoas ka sabeba nha nomi ki era João, enton es fika ta txoman Tikai, ki oja dja N sta na 9 filmis longa-metrajens i más 8 di kurta, mas ainda N ten senpri ku nomi diferenti. Mas inda pesoas ka ta identifikan ku otus nomi, mas senpri é Tikai. Nton, Tikai surji sin dipos di 2009, dipos di kel primeru pesa i Nha Fia. Sertu. I nes aria li, kuandu ki bu kumesa ta da bus bus primeru pasu? Bus primeru kontaktu komu ator foi kuandu? I foi sobri influensia di algun pesoa? Si, sin, foi, foi. Foi, N tinha 7 anus, não é? Na Pedra Baru, tinha un un sinhora ki txoma Ana Mafalda. Nton na kes kuzas di di N gostaba di dansa, nu te tinha grupu di dansa, na tenpu sasarekandu inda nha ka nanseba. Nton i es fazeba un pesa di tiatru mi ki era personajen prinsipal, ki é so pa N ta tadja korpu. Nton N tinha seti anus N fika ta taia korbu akilu tevi un grandi inpaktu i kuandu pesa ta tirminaba i tudu algen ta karega-m ta fla-m Zezito, pô nha nomi es tem di kaza é Zezito. Ah ki bon ki bon! Nton N kumesa ta xinti Kel prazer na tiatru pamó tanbe na Pedra Baru ten un grandi sinhor di tiatru ki é Xixu di grupu di tiatru Otaka nton tanbe é uma pesoa ki tanbe ta inspira-m txeu nton di 7 anus ate 16 anus foi asin prontu N fika ta odja kuza mas agora pur isu ki N anunsia es anu ki é o 30 anus di karera di Titi Kai, pamodi foi na 94 ki nu faze nos primeru atuason au vivu na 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 un sin au vivu na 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 festividadi 13 di Maiu na Somada, nton N dja-m poi pa ki i prontu i na 94 foi inísiu di un forma mas prufisional, mas ofisial di grupu tiatru ki é primeru tiatru grupu tiatru ki nu kria ki txomaba Boa Speransa. Nton foi a partir di ali nton até 31 di dizembru des anu N sta faze txeu atividadis pa komemora es 30 anus di di kel pikenu kontributu ki N kre da pa nha kultura i pa nha sosiedadi. Mi dja N ta fla-l di grandi kontributu. Si, si nu aponta atxa ma inda Nu ten txeu kaminhu di nu anda, nu ten txeu spasu pa prinxi. N ta xinti ma inda sima ki nansi oji. Nton, N ta xinti, N ta xinti isu. N ta txeu kaminhu di di perkore. Nton, pur isu N ta atxa ma mi inda é pikenu, ma N ten ki trabadja mutu más. Mas di odja kel forsa di vontadi, vontadi di faze kuzas i da se kontribuison dja Sin, txeu ves é nisisáriu. É nisisáriu pur isu ta fladu ma kes kuzas ken ki ta kore pa gostu, gostu ma ka ta kansa. É verdadi, pamó N ka sta fla ma foi fásil kel 30 anus li. Sô ó ku ben odja tanbê rezultadu oji pa undi ki N bai, ti kai, ti kai, ti kai pa tudu ladu. N krê da 10 algen 6 dja konxe-m. Isu pa mi é gratifikanti, né? Nton, pur isu ki N ta atxa ma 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 prontu, ma foi mutu puzitivu i ma N sta dispunível kontinua ta da kontributu, mesmu sabendu ki algumas ves Na 2017 N tinha fladu ma N ka sa fazeba mas, mas nton N xinti nisisidadi di 5 anu dipôs volta pamodi di alguns kuzas, pamodi óki algen grandi, kriansas ta pidi-m novu filmi, N ta fla mésmu ki N ka ten apoiu institusional, mas kuzê ki kes gentis grandi ten aver ku isu? I i nha grandi, purkê ki oji mi N ka é riku a nível material através di nha trabadju? Pamodi Kes pesoas más ki ta adora ti ka é kes pesoas ki ka ten mutu rikursu, ka pode, nton mi tanbe N ka pode kobra-s para alén di kes ki es pode pa es oja nha trabadju. Má N ta xinti go kel alegria, gentis grandi di tudu, pesoas di tudu klasi sosial, tudu faxa etária ta odja, ta fla ma e gosta di nha trabadju, nton isu tanbe é kes tipu di vensimentu ki é muitu, muitu más inpurtanti ti ki dinheru. Pamodi dinheru, koza materiais ta kaba, mas kel amizadi, kel sorizu ku tu algen ta fla, Tikai, atraves di bu tiatru, na nha kaza N ta diskuti ku nha mudjer so nu poi bu tiatru, nu ta ten pas. I nton un monti otus kuzas, gentis grandi ta fla mi, N bai na Merka N atxa un sinhora tenta mandal un abrasu, detadu asin, e ku e ten problema di di anda, no é? Mas e fla, Tikai, mi sin sa vive grasas a bu trabadju. Nton, tudu kila ta dau, N ta fika kontenti, N ta fla, si kalhar N sta faze un kuza Kuazi más ô ménus puzitivu pa nos sosiedadi. Sertu. Nton, tudu es dizafiu ten sidu di kansera, di txeu difikuldadi, mas ô mésmu ténpu txeu gratifikanti. Pamodi é un pesoa ki ki txeu kiridu, txeu konxedu pa tudu ladu. É verdadi. Sô N ten a agradese sénpri Deus, nha família. Grasas a Deus, N ben di un família mutu unidu, nha mai i nhas irmons. Nha pai já ka sta entri nos, mas nhas irmons i nha mai sénpri apoia-m. Pô, mi, nos é 15 irmons, mi é di 14. Nton, mi ki foi más, más di es árias li. Nton, tudu es, es bai nha tras. Nton, ten txeu di, di, di lova, sin. Ten di lova tanbe nha família, nha, nha mudjer, nha fidju, es ki ta stadu ta pasa txeu difikuldadi pamodi mi N ka ta para na kaza. N ka ta para na kaza e ti kai pa li, ti kai pa la, João Pereira pa li, nton N ka ta mutu para, mas nha família ten stadu ta suporta-m i pur isu N ta fla, é sorti tudu N ta atxa ma é, N ten txeu fé, N ta atxa ma tudu ki ta kontise ku mi é trabadju di Deus. Pur isu ki N ta fla-u, kes teatru, pur izénplu, óki N fala na kel pésa di Kadabrada, Kual é ki é obijetivu? É tenta dimostra pesoas ma bu fé ki ta salva-u. Nton, si nhos na kel pésas, N ka sa si bu krê pa N fala di un di kes pésas, pô kel pésa i karabrada. Kual é ki é obijetivu pamodi nu ten oji na Kabu Verdi i na mundu interu, si kalhar, pesoas ki ta kridita ma ómi ten puder di faze-u mal. Nton, ten txeu kuzas ki ki ta ki si nu sta pasa mal é pamodi nos. Pur izénplu, na kel kazu di Tubixa, sinhora ku Fidju na kaza, maridu ta sai ta trabadja, el na kaza xintadu ta odja so novela, ka ta kuida di kaza, ka ta kuida. Ker dizer, dipôs ku el kre pa ki maridu kontinua ta gosta del pa es ten un bon relasionamentu. Nton maridu larga-l, e kóre, e bai kaza mestri pamodi pa el si ta traze maridu pa volta. Ali sin dimostra no ma si el uma pesoa, seja omi o mulher, si bo é uma pesoa, bon maridu, bon mudjer, ki ta rispeta, ki ta djuda na kaza, ki ka ta, bu ka ta ten prublema di serteza. I ku pa ki maridu dexau. I tanbe rapazinhu mas feiu di zona, ladron mariadu kre pega i pa ki minina mas bunita di zona ranja ku el. Nton dimostra no ma kila ta dipende di pesoa. Nton i dipos bu poi un parti mutu inpurtanti ma Nhor Deus ki dau boka ki ta dau bokadu. Ker dizer nu ka pode akredita ma ma omi ta fazenu mal pamodi Si nu sta, i dipôs ten otu párti, si Deus sta na Bíblia, si Deus sta pa bo, nada kóntra bo. Nton, tudu kes tipu mensajens li ki N ta traze, désdi pur izénplu Pindoku, ki é un pésa tanbê ki mostra inpurtánsia na union na família, na idukason di fidju. Pamodi Dunda sta preokupaba sô pa ki Pindoku ser adivogadu. Mas pai persebe ma Pindoku sa ta tinha alguns transformason, uma di, en termus di konportamentu, sa ta kumeba txeu, sa ta dura ki labanta. Nton, u pai sta preokupadu. Mas el kumesa ka sai di sintonia. Você entende? Então Pindoco começa a fumar padinha, vai assalta e depois vai para a cadeia. Então não está mostra também, mas jovens hoje têm um conhecimento para além de seus pais. Então é facilmente eles enganam seus pais. Mas você engana os pais hoje para não terem mais conhecimento, mas no futuro, quem vai pagar tudo em termos de sorte, em termos de passa mal, em termos de bacadeia, é bom. Então, tudo que eles lá que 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 que, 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 as peças, Ten un filhu pródigu tanbê ki é mutu inpurtanti, ki é un pésa ki N dimostra ma ka ten ningen más amigu ki un jóven di ki se mai ku se pai. Pa más ku tene amigu di skóla, di trabadju, di tudu, nunka ka bu pô-l a frenti di bu mai ku bu pai, pamodi mésmu na kel filhu pródigu, ki é un rapazinhu ki tinha tudu na kaza, Pidi se pa eransa pa vive lonji pa pode sinti sabura du mundu, ba diskoteka, fuma padjinha, droga e di tudu tipu e keli kela pamodi kila ke semia. Nton kantu ki dinheru tirmina kaba kuza ki kontisi? E fika el so ria mundu ken ki entra mal? Se pai. Você entende? Nau. Exatamente. Nton ta kre mostra ma pronto ku ten idadi bai bu kaza sima ku sai ka bu ka bu skese kuze ki bu ki teneu na mundu mi mai ku bu pai. I pon poi nun parti ki nha pai ki ta fla nos Ma si un fidju ka ta da ku se mai ku se pai, mi ka ta da ku más ningen na mundu. Oli, bai na sosiadadi, tu kes pesoas ki é más konflituoza na sosiadadi, di serteza, la di kaza, e ka ta rispeta se mai ku se pai. Nton, kuandu asi, bu ka ta da ku ningen, nen ku vizinhu, nen ku namoradu, nen ku maridu, nen ku ningen. Nton, tudu kes la ki ki ta kre traze, nu ten pikinina, dispensa na adolesênsia, nu ten rapazinhu tentadu, ki é un pésa nha Násia Gomi, ki N grava-l, foi nha primeru filmi ki N grava na Kabu Verdi, dipôs di Pindoku ku nha fia, i na 2011 N ten agrese txeu Santa Krus, pô Santa Krus foi munisípiu ki más resebe-m ku, nau, Ave Maria! Dipôs mi N grava kel pésa di nha Násia Gomi pa omenajiaba nha Násia Gomi, mas es pésa N tinha fetu el na 98, antis di N nbarka. Ki era pa intentadu na altura pa nu omenajaba nha Nancy Gomi la na Somada, nu aprizentaba el au vivu i dipôs ben traze-l dipôs ki nha Nancy Gomi móre, N fla, bon, xa-m pô-l, xa-m rejista-l pa el fika para sénpri. I dipôs nu ten últimu filmi ki txeu algen inda ka odja, ki é Baita Era Baita Des Mundu, ki inda N ka pô-l na YouTube i pesoas sa so na pidi, má inda N ka sta tra-l, N ka sta tra-l gósi. É un peça também muito interessante. Mas já vou levar para vários, vários lugares também. E, e também para ser bem aceito. Sim, sim, muito, muito bem aceito. É uma peça muito interessante. Para não fazer comparação do mundo de um mês com o mundo de hoje. E que as tanto revoltas que não tem é, de respeito entre família, entre vizinhança, é, jovens que se respeita, que se respeita ali em grande. É, é txeu coisas que juntam pôr naquela um peça, mas é quase, quase, quase tá, tá bem para mim. N tene otus kuzas pa N faze, projetus na pa N faze, N ka tene mutu tenpu di projeta-l na otus lugar, asin txeu, mas en prinsipiu, e talvez inda es anu N ta ben pô-l na na YouTube pa tudu pesoas oja-l na kaza. Tika, é bo nu sabe ma para alén di ator, abo é kantor i tanbe ativista susial. Si. Bom, cantor inda N ka sta si mé, mas é uma coisa ki N gosta txeu. Principalmente batuku, funaná, N ta adora. Mi nha ídolo é Codé di Dona. Mi kantu Codé di Dona morre, N txora el kusa más ki nha pai kantu el morre. Pamodi N gosta txeu di funaná. Nton N atxa sin tanbe, ka so pamodi ma N ten bon voz ô ma N sabe kanta, nau, ma N atxa, pur izénplu, ma nha nomi, ma nos, kada un di nos, nos é obrigadu Arrega nos kultura. Purki si nu ka kanta, ki nu ka mostra nos fidju, nos jerason funaná, batuku, akredita ma daki a poku e ta mori. Nton N fla, xa N uza nha nomi, nha nton dja N pensadu ta ta kanta alguns bes, sa ta ate sa bai dretu pa bo, N ta xinti ma pesoas kauverdianus ten txeu rispetu pa mi, mesmu ki ka sta dretu, ma es ka ta manifesta txeu pa es detan abaixu. Nton é uma forma tanbe di da nha pikenu kontributu pa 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 funaná i pa nos kultura. Ma É un kuza tanbê ki N gosta txeu. I si di li uns 20 anu tanbê, ken sabe si N ka ta ser kantor tanbê, sima oji N ta txomadu ator di tiatru, né? Mas tudu ten ki kumesa di inísiu. I tanbê kel ladu di ativista susial, N ta aproveita pa parabeniza pa trabadju ki bu ten stadu ta faze, undi ki ta mostra ma abo, para alén di un pesoa Humorado asi ki ta faze algen alegria, ki ta ki ten kel alegria ku el, ta leba alegria undi ki bai. Tanbe é un algen ki ten un bon korason. Bu ten stadu ta padrinha N ka sabe, N ka sabe si N ten bon korason, mas é pamodi kuzê? Dos motivu, nu kria, mi N kria nun família mutu pobri. N sabe kuzê ki signifika óki ki un algen bai ti ki pidiu 5 skudu, akredita ma, ma, exatamente. Nton mi N sabe kuzê ki signifika isu. Nton N ta sta sénpri atentu. I dipôs, kantu ki N persebe ma kultura mi ka é pusível vive del, mas ma é un don ki Nhor Deus da-m, N fla si, Bon, kel-li é un don ki Nhor Deus da-m, N ten ki poi au sirvisu di nha povu. Pur isu ki mi ta xinti ma mi é txeu abensuadu, purki sima N ta djuda algen, minina, di vês en kuandu N ta ben ajuda ki N ta fla, Uau! Enton, é kel-la ki N ta krê kontinua ta faze i akredita ma di faktu 80 pur sentu di ku N ta faze ta bai ta sta na lugar. Akredita tudu é di grasa. Pur uma forma tanbe ki N atxa di okupa nha tenpu livri. Nton, i a igreja prinsipalmenti ki ki é mutu inpurtanti na na un ser umanu. I mi N kria dentu di igreja. Nton, si oji igreja pidi-m un apoiu, antis di ka fla-m, N ten ki fla sin, pamodi mi obrigadu a da nha pikenu kontributu sin pa. Nton, pur isu, É un kuza ki N ta faze-l ku muitu prazer i N ta xinti más sábi ba faze un atividadi di grasa di ki N kobra. Óki N kobra, nen se 20 skudu, é un pezu, é un. É difísil, ta ntende? Má óki N bai di grasa, N sta ma N sta ta, N ta fika te más, até N ta, N ta da midjór show kuandu é di grasa di ki, di ki kuandu ki pagu, si. Yeah. I tanbe, nu sai, bu foi, sima dja mensiona li, bu foi vereador di Kámara. Na kultura, né? Foi sim, N foi. I bu ta lebaba es bu ladu li di umor la na trabadju, bu ta poi gentis kaskaba dintis, sertu? Un kuza ki é si, pamó bu sabe ma nha vida asin di dia a dia, no, mesmu ki é kuazi kuazi, N persebi ma vida u ka debi lebal muitu na stremu, muitu, no, no, no. N gosta txeu di uza nha forma di fala ku un bokadinhu di. Mas ten un kuza ki é u siginti, ami komu João Pereira, ami é un bokadinhu diferenti ku ki pesoas ta odja. Uma pessoa muito responsável, muito ta leva coisas a sério quando é sério, né? E também pessoa muito tímida. Mi ta fica, txeu pessoas ta pensa ma N ka ten timidez, mas como João Pereira mi é tímido, mas por exemplo, ó ki N sta na kuza sério é sério. Por exemplo, quando mi era vereador, txeu pessoas ta atxaba na início ma kila era palhaçaria, nha né né. Mas su ben odja o resultado di nha mandato di 2012 a 2016, Santa Catarina Tevi un grandi movimentason a nível di disportu, kultura i juventudi, ki éra nhas árias. I é ka bazofaria, pamodi sta tudu na ata. N kustuma foi elojiadu pa vereador di opozison, ki fla mi ta xinti orgulhu di ser Santa Catarina pelu forma komu João Pereira sta ta trabaiaba. Óki N ta fla João Pereira, é ka João Pereira, é o todo, quer dizer, N konsigi N atxa Santa Catarina ku un grandi prubléma. Artistas tudu ta falta ku mataba kunpanheru. Ten artistas di Sentru Kultural, di Sentru di Juventudi i di Kâmara Munisipal. Es ka sta ta uniba. Nton N konsigi uni. Nu kumesaba ta faze bon trabadju. So grupus di batuku, N dexaba 38 grupus di batuku, 11 grupus di tiatru i N konsigi faze 7, bon, N ka sa tende, senão ta fika txeu dimás, ne mas N konsigi. A nível di disportu, Kantu kel algen fla si, Kel-la é kuza ki ten di disportu. Fla, N ka kontratadu pa ben fika pa N ba juga. Ami N ka kontratadu pa N ba juga. Mi N kontratadu pa N ba djuda, pa N ba djuda atxa, faze kon ki ken ki ta juga, juga. Oji, Desdi ki Santa Catarina é, nunka un klubi di Somada baba pa nasional. Mas kantu ki entra kel anu, N fla, mural ta ta djuda. N fla, es anu nu ta mural i nu ta bai nasional. Nton nu ka leba un grupu. Bai ti bai, dipos ki sai ta mi inda ka bai, bu sta ntende? Dipos asin, N sta splikau ma pur ves é é kel boa vontadi, kel motivason ku ta da pesoas i ta faze kuzas kontise. Nton si bu ka ten isu, si algen ka ten es Es kuzas li, txeu vez bu ka ta ten susesu, sabe? Pamo, bo, kuandu vereador até é fásil, pamo bo ka sta txomadu pa faze, bo sta txomadu pa ranja i ranja forma di ki pesoas exekuta, abri kaminhu, ser kuza. I kuza ki mi era tanbe bon nisu ki era, i N ka tinha audiensia. Pur dia era 25 algen, no minimu. So N sai pa N bai almusa, N ta txiga na porta, N ta entra ku el. Bu sta ntendendo? Isu ta djuda txeu, ta djuda txeu pa ki bu ten bon dinamismu na bu konselhu. Nton, pur isu ki ten, pur isu ki N ta fla asin, ami na Kanbra N ka N buska nada, ami N ben traze kuze ki N ben da pa nha munisípiu. Nton, é kila ki N faze i prontu, pa mi N atxa ma ka foi, ma ka foi negativu i N sta senpri tanbe dispunível pa nha Santa Catarina ki N kre txeu. I pa nu ben finaliza pa nos é nos papiador. Si, si. Nu sabe bu sta faze un atividadi pa komemorason di 30 anu di bu karera. Oh, é verdadi. É verdadi, N sai un komersial já na fevereru, o mês de janeru ia só pa nu anunsiaba, i fevereru sa kumesa ku noti, un noti di konta parti. N ta spera te tanbe ma N ta traze-l na Santa Cruz, pa un sama algen di Santa Cruz gosta txeu di ri. Ke o siginti, ten stand up comedy ki sta fazedu oji na praia ki sta ser mutu ben aseiti, ma N kre traze un kuza diferenti, noiti di konta parti. Bu sabe ma antigamenti ka tinha luz, era na poial, pesoas ta juntaba ta konta parti, un kuza mas tradisional. Nton N kre kumesa na praia dia 9 di fevereru pa 8 ora di noti na Auditório Nasional. N ta pidi tudu nhos, nhos bai ri. Dipos nu ta trazedu pa otus munisípius, mas duranti u anu todo nu ta bai ten atividadis en komemorason di di 30 anus di karera i ti kai para alén na Kabu Verdi tanbe na diáspora. I sta privistu pa 4 di maiu faze un grandi iventu muzikal na Somada, pa ki é dia 10 di maiu ki ta konpletan 30 anus mesmu, i na mes di junhu on ta faze kel pesa di Boita na Baita des Mundu au vivu, on ten panha kes pesas antigu, prinsipalmenti kel Nha Fia, ki mininus di 2012, 2013 pa li Ka odja-l ao vivu. Nton, N kre traze sugundu edison ku novu atoris pa N aprizental ao vivu pa tudu Ilha Santiagu i Kabu Verdi en jeral i na diáspora. Nton, vai ser un anu di muitu rizu. N sta dispunível pa nha kultura, N sta dispunível pa nha povu. So N ten ki agradese. Muitu obrigadu pa tudu amizadi i miminhu ki pesoas ta da-m. N ka tene más nada di fla, pamodi sen son nu ta manxe li na fla. Sertu. I nes linha di konversa, si ki nu ta tirmina nos Papia li, mi ku bo, ku pessoal ki ta ba odja-nu. Muito obrigada pa sta li presente ku nos. Fika dretu, ti un próxima oportunidadi. E kontinua ta ser sempri bo. Muito obrigada. Pode dexa. Obrigado. Un abraço pa tudu nhos des grandi kanal di informason e di formason. Obrigada pessoal. Nhos fika dretu. Ti un próxima edison.